Tampaknyo urang bakaja di mudiak sini. Turis tu, Mbak. Mbak. Ndak jalannyo ya? Turis tu. Hah? Turis tu, balakang surau ko tagambak. Baburu di Ampalu Tinggi, Padang Pariaman. Saya baru tibo, langsung makan, sudah tu urang bakaja sanak. Mudah-mudahan dapek buka taranak nan lamak. Kito langsung ka dalam. Bawah ya. Lah ado dunsanak kito dulu mambukak taranak. Mbak, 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 buka, Mbak. Tunggu dulu, Mbak, tunggu dulu, Mbak. Tunggu dulu, Mbak. Tunggu dulu, Mbak. Tunggu dulu, Mbak. Hah? Ado bondos tu. Tu mukonyo, Mbak. Ado bondos. Mukonyo, Mbak. Kajaran yang tadi berhasil lepas dunsanak. Lepas ke bawah. Mudah-mudahan berbalik lagi. Si Bala, si Kemang. Tambah. Yo. Buka koreng dulu ya, koreng dulu buka ya. Ke puncak saya. Iyo. Tu salah anjiang, Mak. Taruih, Bala. Hei. Taruih, kaki. Hei. Tapi. Salah anjiang, ha? Ndak lalu dia. Jan diori-ori lalu ya. Ini iko bagak hari tu. Ternyata babinya berhasil lolos dari kejaran para anjing pemburu, guys. Dan semua pasukan kembali dari kejarannya. Hei, hei, tong, Kemong. Nak. Ni baliak tu. Ndak. Kemong, Kemong, Kemong. Kemong. Hei. Tong, tong, tong. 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 Taciri. Si Bala berhasil menuju kejaran ke bawah sana. Oh, si Bala balik kembali. Tampaknya kejaran lapeh ke bawah dunsanak. Bala, Bala! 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 Hei, Bala! Bala, Bala! Hei, Bala! Baliak! Hei, Bala, Bala! Tak kasih Surya dulu ni. Panas ni. Sudah sampai di lokasi siang, guys. Pindah dari lokasi pagi, semoga basoso, guys. Ntar lagi. Semoga bertemu dengan katinnya. Kondi, kondi. Kalau basobok, baa, Mak? Bawa pulang itu, sate itu. Sate. Sate. Sangka, sangka. Belo deh. Iya, iya. Hari Rabu sate. Iya. Jambak ini, guys, suhu dia yang melepaskan si Bala tadi. Kita ancuh ke dalam, guys. Semoga kita mendapatkan cakaran yang bagus nanti, guys. Jangan ke mana-mana. Ikuti terus video kami. Ah, taragi, Mak. Taruih! Kamudi! Anjang mah, anjang si Kodus cari balang tadi. Kayak buka lawak dong kapalo. Ini korem mati, mati. Mati ya? Iya. Kalau nyo malawan dalam. Bem, Bem, Bem. Am, Bem. Am, Bem. Bem. Baru si nampak tu. Nampak. Basoso, Mak, basoso. Ndak, ndak, ndak dapek. Awas ibu mah pon anjiang. Mati. Lah malawan. Mati. Masih skema ni tadi, ai. Iya. Kalau le si balanyo turun masuak. Lah, ado kapalo ka bawah. Ha. Colek-colek ka kapalo tadi. Ka buka, eh. Korek ni udah siap. Nyo nampak deh. Sadang si bala je turun ka bawah tu, ulun je nampak lah, tabaun deh. Eh, tabaun baru lari. Baru lari, katonyo tu. Maaf, dunsanak kami, sempat marekam katiko babi malinteh tadi, karano taburu-buru mangaja taranak, jadi indak sempat marekam katiko taranak dilapehkan. Ini sembarang kondisi tu, eh. Dunsanak kami. Dah, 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 kembang dah. Hei, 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 hei. Tongkang, Bang. Tongkang, Bang. Taruh yang dia. Jauh sangka, anjing. Kembang. Awak udah tu ngecek tadi. Nampak itu. Lomak di ateh batang karambia kah. Iten takojuik lo, cek lai, tu ah. Eh, bodoh. Hei. Tingga deh. Anjiang silang-silang. Wah, taruih. Taruih, Bala! Taruih! Taruih, Kemang! Taruih, Kemang! Taruih, Kemang! Taruih! Kemang, Kemang, Kemang. Hei. Tu ah, tu ah. Aduh. Wah, kena tembak dia. Basoso, basoso. Tu, tu, tu. Oke. Makan lemak, makan lemak. Nama lembek, guys. Tambah, tambah. Lembek. Baburu lamak, makan lamak. Mandi lamak tu. Mandi lamak gratis. Mandi gratis.